Tere, see on Skyblock. No, tegelikult me oleme veel tagasi. Ja me oleme sama kaugel kui enne. Oi, see on mulle toiduge oma. Ma lähen. Okei, ma otsustasin ühe asja just ära. Ma kasutan ühte cheati ainult korraks, et niimoodi, et ma ära ei sureks. Ja tegelikult. Jah, ma teen niimoodi. Ei palun, ole, ole. Kähku ei mulle. Õnneks ma ei tea Iron Manil staili, nii et... Nii ta, aga ma olen. Ja ma olen tagasi. No nii. Ma tulen kohe tagasi, mul on praegu sõber siin kõrval. Tore. Seega ta aitab mul rohuga mulla kätte saada. Ma ei tea, mina seda ei oska, tema oskab. Ma üritan selle ära õppida, nii et ma teen korraks pausi. Ja me oleme tagasi. Ma ei tea, nüüd ta läks mul küll ära, aga ta ei näe, kui näeta. Ta aitas mul ühe rohutükki saada. Nii et mina panen selle siia ja nüüd see hakkab hargnema. Oot, selle ma aitan kõik ära. No nii. Oi, nüüd asja teile kohe öelda. Seda mappi on peaaegu, no minu arust, on seda mappi peaaegu võimatu Iron Man stiilis teha. Kuna pole, kuidagi pole võimalik niimoodi teha, et see ei saa nagu kordagi surma. Sõbrast, et see on nagu nii väike map, et sul, no sa pead ise seda kõik arendama. Sa võid pidevalt, kas kukud kusagilt alla või mingisugune kõige lambimad asjad, mis võivad juhtuda nagu. Kõik suurised asjad tavaliselt juhtuvad minuga. Aga nüüd pean hästi ette vaata, et olema korja, võtan kõik asjad omale siia kotti. Siis hävitan kasti ära. Kas sa kukusust laavasse või? Oh my god! Anna vahet. Ma olen tark. Aga ma peaks sinna tegema jaksu. See on siin. Nii. Pakun miski pärast, et... Nüüd ühe chesti on mulle veel juurde. Saab ruumi juurde, see on mingit jama. Lõhum ära. No iseennast mul pole ruumi väga vaja. Aga ma pakun, et siis jääbki ma ainukuseks chestiks. Ma tulen kohe tagasi. Ma olen tagasi. No tõesti ei pandud midagi tähele, aga mul ei vend mingisugune teleka tööle jätnud. Nii. Ma pakun, et ma... Okei, ma tean, mis nüüd. Kes see sai koksil? Mul on vend suht tamas, nii et... Nii ma teen mulle kivistikke. Ma olen ka lahe mees, aga ma teen kivistikke. No arenem, ta on hüppata muru peal. Nii. Yes. Oli kõesti. Ma arendan oma seda. Teen mulle formi suuremaks. Nii. Siit tuleb muld. Nii, et ma pean nii tegema. Ja nüüd on see, et ma ei saa kuidagi riskida. Ma panen siit niimoodi. Mul on tõrti juurde, või dirti. Aga mul kõik dirt seal. Seega. Ma siia panen siis, ma ei tea vaata. Vaata, kus cactus farm on tööl hakkanud. Siia ma nii pole nagu ühtegi kaktust, nii et... No ma ei tea, äkki ta siis pole veel jõudnud. Aga... Ma ei tea, kui ma sellel mingisuguse tegevuse leian. Vaata, äkki paneb siia... Ma saaks sõbrast farmi sellest teha. Koguks stringi. Teeks... Teeks, kus see kõrge mu koha paneks mingit EG, kui saan.
see on nii haige, vaata, siin on see laava ja mõtet, et ma juba tükka ja tagasi võtsin ära ja see on alles seal maal, see nii kaua kukub. Sellest, et siin on laava nagu, seal on lõpmatus laavat alle, nii selle laaval pole kusagil minna. Seega nüüd läheb hästi aegselt, lõpuks su haistumused laava ära. Ma teen niimoodi. Aota, aga ise on... Ja ma teen niimoodi parem. Tudum, tudum, tududududum. Ja nii. Tahan ma saada säplinge, säplinge, säplinge. Näin muude. Muude mu tšarkolat on. Üks tšarkola, enne 7 tükke. Ei ole rohkem nii. Ma tean, mis ma nüüd teen. Ma teen. Jätkasti. Noo, ma olen kohe siia. Siis ma olen nüüd hõuvasti siia. Oh, miks see... Kas. Ma ei saa aru, miks need kunagi nagu... Oh, see vihm on mul nii närvi. Aga ma... Ma ei tea nüüd, mis ma varsti teen. Seda on nüüd päeval muidugi. Miks ta... Tunks. Ma jätan need kolm. Ei, võta. Üks, kaks, kolm. Mis mul on alati on, mille peaks mul törti juurde vaja. Aga törti on üks veel. Tegi isegi mitu tükki veel. Või sa mul siin veel törti või? Oh my god, aga... Miks ma varem seda ei võtnud juba? On nagu mingi haigit tames. No nii, nüüd asi edeneb. Nüüd on mul siin juba veel. Nüüd on mul nüüd kolm törti veel. Seega ma saangi omale suurema selle teha. Ja ma teen siiski niimoodi, et üks, kaks. Teen niimoodi, et seda kasvab ainult ühe koha peal. Ja üks, kaks, ei ole koht, on tames. Trossne. Oh my god! Oh my god, nagu ne. Ma võtan siit ka kohe vee. Nii. Nüüd see kasvab sinna. Kui ma panen siia kasvama, siis see kasvab siia. Nüüd kui ma panen sinna ühe selle kasvama, elani kasvama, siis see kasvab sinna. Ja kui ma panen siia ühe kasvama, siis see kasvab siia. See on nii geniaalne asi. Ma olen magama ikka. Seda ajatama tegelikult enam. Jaa, näed, mul on ilusud kannikad. Mul on ka kõik ilusud tiim ja seksikas. Miks see ei arene? Kasva edasi! Mida tea? Ma tean, mis ma nüüd teen. Kui ma ütlesin, et päeval ma teen ühe lahed asja, siis ma nüüd lähen seda tegema. Ei, oot, ma ei tean, ma olen ennem maja valmis võike. Ütles, mis asja ma tahtsin teha. Matku peal palju. Seega, ma viin oma maja. Ma toon teen ta siit edasi. Vee kõrval, et igaks juhus, kui ma teen puidust maja enne, et siis kui mingisugune paha kriiper tuleb või keegis, kui mu maja õhkulastab ei juhtu midagi. Ma olen niimoodi kardan nii tääri, eriti siis kui ma edasi ehitan. Nii.
Tead, ma teen maja ukse täpselt, tuleb siit 1, 2, 3.